Pamiarsa, krama Desa Pakraman Susut Kaja ngamargiang upacara pitra yadnya pangabenan masal. Ring sajeroning pamargin upacara puniki kamiletin olih 50 siki sawa. Manut saking lontar Purana Yama Tatwa, pinaka tetujon upacara ngaben puniki wantah antuk ngwaliang Sang Panca Mahabuta, sangkaning i manusa wantah kadasarin saking tatwa, inggih punika pertiwi, apah, bayu, miwah teja. Pamargin upacara pitra yadnya ngaben masal ring Desa Pakraman Susut Kaja sampun kakawitin saking makudang dudonan upacara, inggih punika ngening, pangaskaran, mamondok saha taler sane mangkin kamargiang puncak pangabenan. Selanturnyane upacara atma wedana, panyekahan, pacang kamargiang ring tanggal 1 Oktober 2019. Setelah itu ya mamono dapat ya satu hari satu malam. Sekarang sudah pengabenan puncak acara. Nanti kalau memang sudah habis ini, matirta dan lain sebagainya, sudah dibakar. Habis itu lagi direka, reka areng namanya. Setelah itu ya pengiriman nganyut sudah. Pamargin pangabenan masal puniki kamiletin olih 50 siki sawa. Malarapan pamargin upacara pangabenan, taler majanten pinaka cihna karumaketan saha persatuan saking swadarma adat krama Desa Pakraman Susut Kaja antuk rasa sagilik saguluk paras-paros salulung sabayantaka. Sangkaning ring kawentenan trirena sane kawaliang malarapan pamargin upacara yadnya silih tunggilnyane upacara pitra yadnya. Upacara pangabenan masal puniki kakantenang sampun rajeg kamargiang nyabran tigang warsa. Kebersamaan kami, bentuk kebersamaan kami manut falsafah adat paras-paros selulung, sagilik saguluk paras-paros selulung sabayantaka. Jadinya kewajiban adat seperti apa yang disampaikan Jero Mangku, jadinya manut kewajiban kita selaku umat, karena adanya trirena dikembalikan dengan panca yadnya. Salah satunya inilah upacara, apa namanya, pitra yadnya, upacara umat yang dilaksanakan kebersamaan, gotong royong. Dengan peradaban yang ada di sini, desa adat kami, tiap 3 tahun dilaksanakan sekali. Itu ada sudah tatanan, sebab kewajiban kita seperti tadi, panca yadnya diawali dengan pelaksanaan di Kayangan, setelah itu seterusnya, sekarang sudah waktunya melaksanakan pitra yadnya yang pada saat ini dilaksanakan tiap 3 tahun sekali. Pamargin upacara pangabenan masal puniki pinaka cihna rasa karumaketan krama, utamannyane antuk ngwantu krama sane tuara nes tetegenan ring widang pendanaan. Agung Ria miwah Bayu Di.